Hulga paperid avaldame navigeerimiseks kasutades traatel raamatud katkise raadio. Voodi vastas oli liinikuga kaetud mustvalge telekas, see oli meie laevahinnade naater, selle kaudu me nägime. Me otsime kuberneri tütart, et me saame. Ma tundsin kohutavalt auga, kus sõna kuberneri ees. Miks kuberneri tütart? Me otsime ta üles, et me saame. Ja siis me kasutame seda hüpnotisaatorit ja siis ma võtan ta pargale pantvangiks. Kuberner, hüpnotiseerida pantvangiks. Kui selle tõusid karvad püssid, miks? Sest me tahame. Alam vaatas mulle otsa, mida? Noh, me hüpnotiseerime läheb, tõstame laeval, pestub siin, nagu magab, ta ei mäleta midagi, nagu teed, mida me tahame, sõbiste saame. Mida me tahame? Näiteks võtame, võtab ta riidest lahti, me ütleme, võtta riidest lahti, kuberneri tütari, ta võtab riidest lahti, kedagi pole siin peale meie, me ta võtab riidest lahti. Ma tundsin ennast nii nagu ei kunagi varem. Ja siis kui ta riidest lahti võtab, kui istutab siia, kuhu siia, minu ja sinu tooli vahel istub siia, ta oleb jalad niimoodi laiali. Aga miks kuberneri tütar? Sest kuberneri tütar on ilus, ta on väga ilus, ta on sellised pikad valged juuksed ja siis ta määratab, et me ei mäleta midagi. Ärme võta nüüd sinna, ärme võta seda peale, miks määrad saan ja vaatasin väga odusti silmari. Ma ei tea, ärme praegu võta nüüd sinna, ma ei keerlesin kusagil, kus ma olen varem olnud, ärme praegu võta. Alan pani silmad kinni ja käed, et tekki jälle tõttes vaikselt olgu, ma pilutan silmi. Lähed säravad läbi kosmoselaev akende. Laeva ajusõidetamissüsteemid töötavad laitmatult. Ainult kütte nõuta piloot liiga kuumaks keerale, irvitan tobe automaatika, sirutan käed, kui reageerin rolli roboti pisikis eksimusel. Ma liigun valguse kiirusele, lähedase kiirusega. Tuhandid aastat möödub maal, sel ajal kui mina ainult aastakese vanane, ma lendan üksinda. Mu teekond kestab veel poolteist laeva aastat, siis jõuab tähesüsteemi. Sellesse tähesüsteemi kuu kord kasvasid teele minu vanema ja vanaisa. Selle sama laevaga ja koos mulle sõbraga veel. Minu isa ja ema on sündinud samas laevas, mina olen sündinud samas laevas. Nüüd aga kõik teised surnud. Nad surid mingi kummalise viiruse kätte. Mina ei näinud seda ellu. Ma olin 13, kui ma jäin siia laeva üksi. Kõik laevad edasi oma ilu üksi suurde ruumi. Ma vedasin neile linad peale, siis sulgisin ukse, vaatasin läbi pisikese ümmarguse ukse akna oma vanaisa ja vanaema ja oma ema isa. Ja vajutasin lukku ja tšekk. Suur sein avades ja keha tibisid vaikselt laevast välja. Sellest pärast jätkame üksi seda teekonda. Kaaseks vaid see tobe saksa keeles rääkiv pardakomputer. Mina ja lähed ja tähed. Uni. Tähed on alati uni. Tõrgutused ära asjast. Ärka üles kuulema läbi mõõtlust ühjama nime. Ma olen nüüd naisi juures, kui ma pikka aega ihaldasin, aga kes oli ühe mu suure armuke, ma ei saanud teda selle pärast panna. Ja sõber tegi asja hullemalt, sest ütles, et keegi pole niimoodi suhu võtnud. Aga siis pandi see sõber uksas mingi jama pärast kinni. Ja üle mitme aasta nägime seda naist, nii jõime tema poolt, tegime kukat ja siis läksime sinna voodisse, kus ma teadsin, et tema ja mu sõber on kettinud ja meil oli seal voodis ja tal oli imeilus pisu. Pesu, aga tuli siis, et ta õrrus käega, mina tahtsin, et ta suhu võtaks. Tema õrrus oma jalga vastu mind ja me suudasin ja mina tahtsin, et ta suhu võtaks. Tema sõitas mind, ja mul oli pool kõve ja tahtis mind sinna sisse ja mina tahtsin, et ta suhu võtaks. Ma sain aru, et ta saab aru ja ma tahan, et ta suhu võtaks. Ja mulle tundus, et ta teadas, et mu sõber oli mulle öelnud, et ta võtab kõige paremini suhu ja mul oli kurs. Ja mu kodisse tuleb, et oli ma lama, pea temas üles. Ma ei suudanud ta käsi rääkinud armastavast, tema muutus nüüd kurvaks, sest ta ei aru, et ma rääkisin armastavast, ainult sellepärast, et ta võtaks suu. Ja ta ohkas mind, kus alla pole ta suu võtma ja mõtlesin, jumal, see on nüüd kura. Kus mu sõbral pole üldse keegi korralikult suu. Ma lõpetasin talle suu ja mul oli nii kahju, et ta ei olnud nii hea. Ja mul oli kahju, et mu sõber elust midagi ei tea.